Bueno chavales, mirad dónde estamos hoy, en el parque de Palau de Plegamans, parque al que he venido algunas veces, y por aquí tenemos a Ramón. Y hoy nos hemos venido aquí a montar un sábado a la tarde a practicar un poco de BMX, a entrenar un poquito, así que acompañadme esta tarde montando en BMX en este parque. A ver. Hostia. A ver, enseña la cera que tienes. Sí, que un donut. Pero lo que te digo, me soltó una hostia. Vamos a hacer una pequeña pausa porque tengo que daros una noticia muy importante, y es que la empresa Influex me ha escogido como uno de los 40 youtubers con más proyección para este año 2020, y ellos están creando un libro con todos estos influencers, incluyéndome a mí también, en el que cada uno de nosotros va a escribir su capítulo, y estos capítulos van a estar dentro de este libro donde os explicamos un poco de nuestra vida, cómo llegamos hasta aquí, cómo conseguimos lo que hemos conseguido, también algunos consejos, algunos truquitos para que vosotros podáis empezar en el mundo de YouTube, en el mundo de las redes sociales. Así que tengo el placer de presentaros nuestro nuevo libro llamado Yo Influencer. En él se recoge parte de nuestra vida y también algunos trucos, como os he dicho antes, que estoy seguro que os van a ayudar muchísimo. Además, este libro cuenta con la más moderna tecnología gracias a la realidad aumentada, con la cual podéis abrir la aplicación de Influex, y a través de esta aplicación vais a poder ver un vídeo mío hecho expresamente para este libro, y además una galería de fotos única. Y bueno chavales, si lo que queréis es tener el libro ya, os digo que pronto va a salir, pero podéis reservarlo desde ya mismo, ¿vale? Y os podéis ahorrar 5 euros en la reserva, pero además de eso podéis entrar en el sorteo de una cena conmigo y con otros 4 ganadores, en el que bueno, podéis conocerme más a fondo, hacerme preguntas, hacernos fotos, reírnos y bueno, pasar un buen rato. Así que en la descripción de este vídeo os voy a dejar el link para que podáis reservarlo, y muy importante, la venta va a ser mundial, o sea, se puede comprar desde cualquier lugar. Y un pequeño favor que os voy a pedir, vale, ya lo último, es que me gustaría que me votaseis, que entraseis a la página de Influex, que voy a dejar en la descripción, para que me votaseis, y allí, si salgo ganador, vale, los 5 influencers ganadores van a ir a una gala. A mí me encantaría estar en esa gala, así que yo quiero que me ayudéis a conseguir esto. Así que estoy muy contento de daros esta noticia, ya que es algo en lo que estaba trabajando ya mucho tiempo y que estoy muy contento de poder presentaros. Y bueno, ahora sí, seguimos con el vídeo. Hay que decir que hoy es el primer día de Ramón con los pecs, ¿vale? Después de 8 años sin darle a ningún green, está montando con pecs, así que vais a ver lo que está probando. ¡Ya! ¡Qué buena, tío! Muy feo, pero... Y antes lo hizo, lo estamos repitiendo porque no lo grabé yo, pero antes lo hizo aquí a Fusion Whip y a 70 allí. Vamos a darle ahora al Fanbox, a marcar algunos trucos ahí, tipo tobogán y algunas cositas más que salgan. Chavales, voy a intentar hacer fakey, y cuando esté de fakey, hacer esto. Coge con las 2 manos y voy a intentar volverlo. Vamos a probarlo. Puedes tirando el puño para atrás, de tanta fuerza, el puño se va saliendo para afuera, ¿sabes? A ver si lo puedo hacer ahora las halcas. Bueno chavales, ahora después de todos estos trucos que hemos estado probando y estas cositas que hemos hecho, vamos a hacer ahora un Game of Bike con Ramón, pero algo amigable, ¿vale? No hay competitivo, sino algo más de tranquis, porque cuando haces un Game of Bike con alguien hay una cosa que pasa, que es que te picas un poco y dices, hostia, ha hecho esto, quiero hacerlo yo también. Entonces eso hace que saques trucos. Yo muchas veces he sacado trucos nuevos en Game of Bike. Así que vamos a hacer un poquito así, algo de tranquis. Venga, va. Siempre pierden este juego, chavales. Los dos que he hecho con él, los dos se saco yo, o sea que... Los dos he perdido. Empezamos con un Eurotable.
para que ya le meta caña a los steaks, vamos a ponerle un doble peque en baranda. Venga, va. Está duro, ¿eh? Mira si lo has hecho, Se va a vengar, ¿eh? Yeah. 180 en la mini, en el grab este de aquí. Qué cabrón. ¡Vamos! Grabar con la rueda trasera a Friki. Creo que lo pillo. ¡Ahí! ¡Qué buena, tío! Nunca la he probado, ¿no? ¿Qué va, tío? Eso es lo que mola, tío, que estas cosas sacas trucos nuevos. Non-stop y la barandilla. Sí. Pongo 360 saliendo esta roja fuera. ¡Oh! ¿Está F. bien? Sí. He fallado. F en el chat. Subir aquí, manual y subir arriba. ¡Ah! ¡Venga! Es más difícil eso, ¿eh? ¿Estás bien? Sí. ¿Sabes qué me ha pasado? Eso duele, ¿eh? Sí duele, chaval. Me ha rebotado. Sí. El eje me ha dado el pie. ¿Estás bien o qué? ¡Vale! ¡Vamos! Unos cuantos intentos me ha costado eso, ¿eh? Una cosa que parecía tan básica, ¿no? Pero, bueno, me ha dado aquí en la parte del empeine porque me ha rebotado el eje. 270 bar spin ahí en la rampa aquella. Ya no vale, ya. Sí que vale, dale. ¡Ah, vamos! A mí el bars, como sabéis, no me sale del todo perfecto, así que yo voy a hacer 270 y bars a Feki allí, ¿vale? Que tampoco me va a salir, pero hay que darle. No sale. Vale, pones tú. Subirse a este cajón y salir a 180, ¿vale? Vale, va. Doble pega aquí en esta baranda rara para bajar a Feki. Me mola que me pongas esto porque no lo había pensado este, ¿eh? Ole, ole. Vale, pues le vamos a dar a trucazo, ¿vale? Que será soltar la bici, que la bici siga recta y hacer 360 nosotros con el cuerpo y volverla a coger. Me has dejado loco ahí, ¡Oh, Dios! ¡Corre, Que se va por el barranco. ¡No! ¡Vale! ¿Cómo giro? Vale, chavales, último ya para cerrar. De estos así divertidos. Venga, Bar hop. vosotros mirad y contemplad. Es eso. ¿Qué es? Eso lleva calistenia. Vale. Eso no es tampoco. ¡Vamos! Gentix patrocina este espacio. ¡Tengo miedo! ¡Dale! Ahí. Encoges a tope las piernas y los brazos estirados. ¡Uy! ¡Ahora vuelve! Buena, equilibrando, Qué buena, tío. Se practica. No, bueno, si no habéis probado nunca, el equilibrio es lo que más cuesta, en verdad. Pues aquí vamos a ir dejando el Game of Bike, ¿vale? Ha estado bastante divertido, bastante guapo y hemos probado unas cositas nuevas que no habíamos probado antes. Exacto. Y eso es lo que se trata a veces cuando haces un Game of Bike con colegas, ¿no?
Así que nada, chavales, vamos ahora ya a ir con la segunda parte. Chavales, os voy a enseñar una aplicación, ¿vale? Que me han enviado, me la ha enviado el chico que la creó. Es un chaval que en 3 meses creó la aplicación solo y me comentó que si quería enseñarosla porque era algo pues que os podía interesar y es gracioso, divertido y a la vez pues os puede motivar, ¿vale? Es una aplicación que simula el sonido de un coche en la bici. Es decir, ¿cómo funciona? Tú coges la aplicación, la enciendes y coges el sonido del coche que quieras, un V12, un V10, un 6 cilindros, la activáis y metéis el móvil en el bolsillo. ¿Qué pasa? Que con el movimiento de la pierna, el acelerómetro que tiene el móvil detecta que el móvil se está moviendo a una velocidad más rápida. Como vamos pedaleando en la bici, pues a más velocidad lleve nuestra pierna, más acelera el motor y se escucha. Entonces podemos llevar un altavoz conectado o unos cascos y escuchar el motor del coche mientras estamos pedaleando. Así que podemos simular el sonido de un coche en nuestra bici. Y me han dado un montón de códigos para vosotros si queréis. Y no es un vídeo patrocinado, ¿vale? Simplemente me envió esta aplicación y me pareció interesante enseñarosla. Os voy a dejar el link en la descripción para si queréis descargarla. Aquí tenemos la opción de elegir el coche que queramos. Y aquí la velocidad en kilómetro o milla. Aquí la marcha. Voy a elegir uno como el mío, ¿vale? Que es un 3 litros 6 en línea, ¿vale? Y vamos a darle al play. Si agitamos, se enciende. Voy. Y movemos más. Venga, chavales. Nos subimos a la bici. Vamos a darle. Además nos dice la velocidad máxima que hemos alcanzado y en este caso ha alcanzado máximo 29 km/h. Vamos a poner ahora un V8. Petardeando y todo al arrancar, ¿eh? Lo probaré con el altavoz. Bueno, chavales, vamos a dejar ya el vídeo aquí. Voy a dejar los códigos en la descripción. Solamente es un código para cada uno, así que no cojáis, que una persona no coja 2 o 3 porque no sirve. Espero que os haya gustado este vídeo y nos vemos en el próximo. Adiós. You know me, but you don't be. Better back the fuck up off me. You soft G, I'm the boss B. Tryna double cross me, it's costly. I'm the coldest, and you know this. When I wrote this, I was focused. Now I'm laughing and I'm walking. Ain't got time for the talking. You hoping and wishing that I ain't